Head kolleegid, jätkame. Ja mul on hea meel näha teid siis Eesti sisearstide ühenduse poolt korraldataval sessioonil. Kõigepealt me tahaksime tänada Eesti arstide liitu ja eriti Kadri Margust, kes siis ilmselt on märganud sisearstide tööd ja tegemisi ja kutsus meid siis andma ülevaadet oma tööst. Et sissejuhatuseks paari sõnaga siis meie ühendusest, et Eesti sisearstide ühendus on siis sisearste koondav erialaorganisatsioon ja mis on siis loodud 10. mail 2006. aastal. Ja siis ekraanil näetegi siis nii-öelda meie loomise pilti ja kui te nüüd täna vaatate siis esinejate hulgas, siis nii mõnegi esineja tunnete te ära. Kõik me oleme saanud 17 aastat vanemaks, 17 aastat targemaks ja tegelikult selle aja jooksul on vähemalt minu silmis muutunud sisearsti tähendus või tähtsus. Et antagu mulle andeks, aga minu vanused ja vanemad arstid teavad, et sisearstide nii-öelda algus või see 17-18 aastat tagasi on olnud raske, et kui tuli aeg, kus meil on olemas kõik erialas spetsialistid, kardioloogid, endokrinoloogid, reumatoloogid, et tekis küsimus, et mida need sisearstid teevad? Et maakonnas veel, kui kuskil ei ole spetsialiste, aga mida teevad suurte haiglate sisearstid? Et millised haiged siis neile jäävad? Tänaseks on olukord diametraalselt muutunud ja sisearst on selline, noh, siukene võimas pruut, et mida käivad siis paljud kosimas. Et tänu sellele, et rahvastik on vananenud, me võibolla ka ei näe inimesi, kes vajavad haiglaravi mingi ühe konkreetse haiguse tõttu. Et inimesed on vanemad, neil on mitu haigust, neil on 5-6 haigust, neil on ravimeid terve kilekoti jagu. Ja vaat nüüd on läinud jälle sisearst hinda selleks, et spetsialist oskab hinnata oma kitsast valdkonda, on selles ülim professionaal. Aga kuidas panna kogu see ansambel kokku mängima? Et jube lihtne on öelda, et see ei ole minu haigus. See ei ole minu haigus ka, aga midagi on tal ju viga. Noh, saadame sisearsti juurde. Et see on ühtepidi hea ja me olemegi need, kelle võibolla võiks kokku võtta piltlikult nii, et me olemegi need, kes panevad need pusletükid või vähemalt me proovime neid pusletükke panna õigesti kokku. Ja nagu te tänastest ettekannetest saate siis näha kuulda, siis sisearstid on oma teadmisi ja oskusi pakkumas erinevate erialade patsientidele, olgu siin siis ortopeed ja olgu onkoloogia. Ja meil on selle üle tegelikult väga hea meel, et me saame oma teadmisi pakkuda ka teiste erialade patsientidele. Aga sellel igal heal asjal on ka oma varjukülg, et kui me nüüd mõtleme seda, et seda esimest paneeli, et kas meil on arste piisavalt, et kas meil on sisearste piisavalt. Noh, ühesõnaline vastus on, et ei ole. Kas sisearstide puudus tähendab seda, et millest ka juttu oli, et kui Tallinna Tartu kesklinnakoolide tublid lõpetajad lähevad arstiteaduskonda, et kes siis nendest läheb siis võibolla Orissaarde tööle. Et nüüd küsimus, et kas siis sisearste ei jätku maakonnahaiglates ja neid on piisavalt Tallinna-Tartu haiglates, siis momentil oleme me kahjuks küll olukorras, et sisearste ei jätku nii maakonnahaiglates, kui sisearste ei jätku ka suurte haiglate siseosakonnas. Et pakume teenust teistele oma teadmisi, aga me peame vaatama, kuidas me meelitame noori siis sisehaiguste residentuuri. Ja täna siis kuuleme ka sellest, et millised mõtted on residentil, miks ta on sisemeditsiini valinud. Aga lähme siis esimese ettekande juurde ja palun siis Ida-Tallinna Keskhaigla sisearst Katri Kalju ja rääkimas sepsisest, et kuidas sepsist ära tunda.